ТӀаккха дечиг даккха ваха хьашто яц хӀинца, хьуьн чу хьала а лелаш. Тахана хьуьн чохь гӀукъ дерг мила ван, я охотник хила веза, цхьа акхаройш тӀаьхьаваьлла лелаш. Я шен чохь газ ца хилар бахьана долуш дечиг даккха, тӀаккха дечиге оьцуш хила волуш волу стаг бен, тӀаккха и ши агӀо бен яц тахана хьуьн чу хьалаваха. ТӀаккха хьуьн чу хьала а вахана, кӀира герз а эцна, ас гӀазот а доккхур ду, ас йоккха пачхьалкх кхуллур аьлла, араволуш хила волуш волу стаг, и Ӏехавелла стаг ву, и зуламан араваьлла стаг ву, иза Делан новкъахь араваьлла стаг вац. Тахана гӀазот коьчалла Ӏилманца, Къуръанца, тӀаккха адам нисдар ду, и коьчалла вай маьждиг ду, и коьчалла вай хьуьжар ю. Цундела хӀара юрт Ӏилманца, ийманца къаго езаш ю, юза езаш ю. ТӀекхуьуш хила долуш долу чкъор, хьовсал, хьалха замангахь лаьттина яц цу кепара нисъелла хьуьжар хӀокху шахьарехь. Цундела Далла хастам беш, тӀаккха хӀара йогӀуш, накъосталла деш, царна баркалла олуш, тахана шайхе шен къамелехь а элира иза, дукхаваха шен къамелехь а элира иза. Тахана муьлхха хьаким ван а веана, ас хӀара дийр дара, ас важа дийр дара, ас маьждиг дийр дара, ас хьуьжар йийр яра аьлла, цо дӀатухуш хила болуш болу хьостам, цо дӀахьовзош хила долуш долу даьхни, тахана цхьа а шеко йоцуша, вай паччахь бахьана долуш, цуьнан беркат бахьана долуша, доккхуш хила долуш долу рицкъ а ду иза, беш хила болуш болу аьтто бу иза. Цундела дерриге беркат Дала мукъалахь, цхьа а шеко йоцуш цигара хьадогӀуш ду вайна. Цунна инкарло еш верг кхетта хила болуш болчу марханна бӀаьргаш са а долуш, кхоьлина а йоцуш, къегина болуш болчу малхана инкарло еш хила волуш волу стаг санна ву иза. Веза хила волчу АллахӀ Дала кху тӀехь аьтто бина хила волуш волчу вай паччахьна Дала диканца бекхам бойла. Амин. Цу тӀехь къахьегна хила болуш болчу хӀокху шайхегӀарна, цуьнан накъосташна, массарна а Дела реза хуьлийла. Кхузий ван а веана, тахана дакъа лоцучунна а Дела реза хуьлийла. Дала шен хаза хила болуш болчу къинхетамца и маьждиг а, хьуьжар а Ӏилманца, Ӏибадатца, Ӏамалца хаза а, йогӀа а Дала пурба лойла вайна. Дала тӀаьхье беркате йойла. Ансаран ло ду вай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Дала тӀаьхье беркате йойла, шу дерриге марша а догӀийла, шайх къаьстина хьоьга Султана, тахана шен тезет даьлла, вешига и бахьана долуш ша висина хаийта аьлла, шуьга массаьрга салам маршалла ло ала а бахара. ТӀаккха хӀокхахь адама, тӀаккха дукха вахца къамел динчул тӀаьхьа дан къамел дац вайн ма хаъара. Делахь а, суна цхьа шина минот цхьа хӀума хьахо лаьа суна. Дала шен Къуръан чохь, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, боху: Ша хьожур воцуш шен къинхетамца, ша цӀанбийр боцуш, тӀаккха ша хьалха богӀур боцуш, тӀаккха кхо тоба ю аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала иштта Къуръана аят доссийна аьлла, шайна дӀадийцича, элчан асхьабаш муьлш бара те уьш аьлла хаьттира. Хаьттинчу заман чохь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна бийцира: вайна ма-хаъара, дена шен доьзал ларбар, кхиабар, уьш Ӏамабар важиб ду, хьакъ ду. Иштта шен доьзал кхио ма-беззара, Ӏалашбан ма-беззара, ларбан ма-беззара, шен доьзал ца ларбеш болуш болу да-нана ду, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен ден-ненан хам ца беш, шен ден-ненан муьтӀахь боцуш, шен ден-ненан пусар ца деш хьалакхуьуш болуш болу доьзал бу, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вайна ма-хаъара, тахана санна долуш долу неӀмат, тахана доккха неӀмат ду хӀара, хӀара неӀмат дуй, хӀо баккхийчу нахана хуур ду, кегийчарна-м ца хаьа там бу хӀара, хӀунда аьлча вайн заман чохь хӀара хилла дела, вайна хӀара цец ца довла там бу вай, хӀара баккхий нахана доккха болх бу хӀара, хӀунда аьлча хӀокхара хӀокхунга хӀо балхе дукха сатийсина дела, хӀорш дукха билхина дела, хӀорш дукха хьестабелла дела Далла, иштта хӀора балхе Дала дийахь бохуш хӀокхара дукха доӀанаш дина дела, хӀокхарна кхоччуш хуур бу хӀокхуьнан мах. Иштта тахана санна долуш долу хьуьжар дӀайоьллуш болуш болчу хӀо доккхачу неӀмате иштта хӀара болх хӀоттийча, шена дина долуш долчу диканна хастам бина, цунна шукур дина, пусар ца деш волуш волчу и стаг ву аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай тахана ваьшна Дала Ахьмад-Хьаьжи, цуьнан кӀант Рамзан бахьана долуш ваьшна дина долуш долчу диканна вай хастам ца бахь, Дала вай кхана догӀу долчу къематдийнахь Ӏазабе лаца герга ду. Веза хила волчу Дала хӀара йогӀу йолуш йолу хьуьжар, хӀо чохь Ӏилма а Ӏамийна, оцу Ӏилманца е ма-еззара Ӏамал е Дала, веза хила волчу Дала, товфикъ, ийман, кхетам лойла шуна. Веза хилла волчу Дала, хӀо юьртахь мел волуш волу зиме воккху, хӀо хьуьжар чу вогӀуш, хӀо чохь Ӏилма схьа а эцна, оцу Ӏилманца Ӏамал яр лойла, Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, вай да хилла волуш волу, зуьррият да хилла волуш волу Адам-пайхамар, Дала ша Ӏилманца сийла вира аьлла-кх. И Ӏилмал сий долуш кхин хӀума хиллехьара, кхечу хӀуманца сийла вийр вара ша аьлла Дала Адам-пайхамар. Оцу Ӏилманал сий долуш хӀума ца хилар бахьана долуш, Ӏилманца са ваьккхира ша иза, сийла вира ша иза. Маликаш хьалха юьхькӀайчу хӀоттавира ша иза. Цундела хӀо тӀехь къамел хьегна волуш волчу, хӀара болх байтина волуш волу, хӀара хӀокхехь, хӀара вайна хӀара неӀмат хӀоттийна волуш волчу вайн паччахьна Рамзан-Хьаьжина Дела реза хила. Шайн балхах ара а бевлла, тӀаккха хӀара болх хӀокхехь кечам бина, хӀара болх бина болуш болчу шайхи гӀарна, хӀокхуьнан накъосташна, хӀо юьртахошна Дела реза хила. Тахана вайна тӀе ваххабизм бохуш, цхьа Делан мостагӀий баьхкира-кх вайна тӀе. Вайна тӀе уьш баьхкинчу хенахь, вай оцу ваххабизм вайна дуьххьара хезаш дош дара, дуьххьара вайна цаьрна юккъе деана хӀума дара иза. Вай Ӏелам нах, вай дӀа Ӏамош болуш болу мутаӀеламаш оцу балхана кийча ца хилар бахьана долуш, вай кегийрхой цаьрга дукха хӀаллакбира, Ӏехийра, тилийра. Вайна хӀинца иштта хьуьжар хилча, оцу чохь дӀаӀамош Ӏилма хилча, оцу чохь дуьйцуш долуш долчу Ӏилманца вай болх бичи, Дала мукъалахь, кхин тӀе йогӀу йолчу тобано Ӏехор дац вай, Дала мукъалахь. Веза хилла волчу Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала барт цхьаъ болуш, Дала къинхетам беш, Дала шен сий долуш хила долчу Ӏилманах хи а деш, Дала оцу чохь Ӏилма Ӏамор лойла, Дела реза хила. Массо а марша догӀийла, юьртахой, махкахой, тахана доккха деза де ду, Ведан районан Оштахьа махка тӀе олуш юьртахь. Доккха деза де хилар билгало, тахана дерриге вай бусурба нах цхьатерра вовшах а кхетта, хаза вовшийн яххьашка а хьовша, Делан хӀусам, Делан Ӏилма Ӏамош йолу хӀусам дӀаелла вовшах кхетта ду вай. Цуьнан хьалхарчара дина хилла долчу къамелехь вайн билгалдаьлла ма-хиллара, хӀара дерриге дика шеко шена чохь йоцуш, вай паччахь беркат хилар бахьана долуш ду. Къаьсттина оха Ведан район чохь тахана вай паччахь беркат ду, массо а тайпана гучудолуш, некъашца уггар коьрта хьахо луур ду суна. Тахана хьаьжин эвла дӀабоьдуш хилла болу оцу некъа вайн массарна а гина бара, чӀогӀа вуно вон некъ бара, тахана дӀабуьллуш асфальт бу цигахь, Элстинчухула хьабогӀуш дӀабуьллуш биллина асфальт бу, массо а кепара, ваха, ван, аьтто баьлла, хьуьжарш, маьждигаш, массо а кепара, тӀаккха вайна Дала дика дина агӀо ю. Тахана мел дукха ахча хиларх а, мел дукха рицкъ хиларх а, тӀаккха цхьа паргӀате йолуш, маьршо йолуш агӀо ца хилчи, цхьа а кепара маьждиг да я хьуьжар я аьтто бер бацара. Тахана шен дегӀ вай шен халкъана хьалхара ма хайна, дӀаделла дӀавахана вай дуьххьарлера паччахь Ахьмад-Хьаьжин сий кхочуш ду, Дала мукъалахь, тахана вай мел лелош дерг, вай цуьнан кӀанта Ахьмад Рамзан мел лелош дерг, Дала къобал сагӀа хилийла Рамзан мел лелош дерг, вай районна а, вай махкана а Дала тӀаьхье беркате йойла, иштта хӀокху коьртахь лаьтташ хӀара, хӀокху тӀехь дакъа лоцуш хӀара хьуьжар ярехь цхьамма хьалхаваьлла, цхьа къа ца хьегна ца хуьлу, шайхи гӀара бакъдерг дийцича, тӀаккха къа а хьеги, шайхица юххе хӀиттина хилла бу. ИбрахӀимарна а, массарна а Дела реза хила ала луур ду суна, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала Ӏилма Ӏамо оха хьуьжар чохь, и Ӏилма Ӏамийча, бусурба нахана пайде хила Дала пурба а, тавфикъ лойла хӀокху чохь Ӏема хилла болчу мутаӀеламашна. Дала беркате йойла. Корта ма белаш со. ТӀаккха 35-й, 36-й, 37-й годашкахь хьолан дай а боццушехь, оцу Ӏедало цкъа кулакаш бо бохуш, хӀаллакбина вай нах. Цул совнаха, цул тӀаьхьарчу шерашкахь, Ӏелам нах буй, кхетам нах буй, тӀаккха дешна нах буй бохуш, хӀаллакьхила дробилкей чу а лоьхкуш, цигахь аьхьна вай молланаш, вайн де хьекъал долу нах. Цул тӀаьхьа де хьуна, 44-й годехь, Сибрех дахайта вай нахчий, гӀалгӀай цӀе йолуш, жима а, воккха а, стаг а, зуда а. Цигахь де хьуна баа межарг хиллачу моментехь, мацалла дели адам, мацалла дели, баа межарг хиллачу хенахь, хӀара мохк беза кхара ма-аллара, хӀокху махке са а тиссина, цӀа даьхкина вай. ЦӀа даьхкинчул тӀаьхьа, юха баха а бахана, хӀара ши тӀом а баьлла, хӀара сингаттам а хили, кегийчунна а гина, баккхийчунна а гина иза, ТӀаккха иза а Делан цхьа кхел хилла хир ю. Цул совнах и тӀом а дӀа а баьлла Дала мукъалахь, цхьа Делан къинхетам хилла. ТӀаккха эвлияийн, маликийн орцу хилла. Хаза метта догӀуш ду вай хӀинца. Некъаш ду вайн, газ ю вайн, хӀокхара ма-аллара, свет ю вайн, хӀара маьждиг ду вайн, хьуьжарш ю вайн. Доккха хӀума ду-кх, суна доккха хӀума хета-кх хӀара. ХӀин хӀокхузахь, хӀокху долчу адамашах кхоъ-виъ велахь, кхин сол воккха хан йолуш стаг хир вац. Дера вазош Сибре а ма еана, хало а ма еана, масалла а ма еана. Адамо буц юур ю бежано санна, и буц яа нах бу-кх вайн эвлахь. ТӀаккха доккха хӀума дац. ТӀаккха хӀокху хьешана а Дела реза хилла. Вай эвлаяъ а баьхкина, вайна хӀара къамел дина, хӀорш баьхкина а хазахета, хӀара ю тӀаккха ма-аллара. Эвлаяаш санна, эвлаяаш лаьттина юрт ю, эвлаяаш тӀеихна юрт ю, Ташкечуьра, Мартан тӀера, тӀаккха Элах-моллагӀара, Сойт-моллагӀара тӀеихна, уьш ухур бацара, хӀокхузахь Юсуп-Хьаьжа ца хиллехьара, Хьаьжин тӀаьхье ца хиллехьара, иштта дика лаьттина юрт ю. ТӀаккха хӀинца хӀара адам а вон дац, Дала мукъалахь, де дийне мел дела, дӀанислур ду. ТӀаккха цхьана дийнахь ца нисло, эвлаяъ ца нисделла олуш хезна суна, дӀанислур ду Дала ма, Дала тӀаьхье беркат долуш хилла-кх вайн. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ас и деха дуьйцур дац, шун массарна а, шу массо а марша а догӀийла, шун массарна а Дела реза хилла. Кхузахь иштта и Ӏилма Ӏамош, дин Ӏамош долу и хьуьжар хьайоьллуш, цунна лерам бина, шуна аша хьегна долуш къина а Дала иза диканца бекхам бойла шуна, шун массарна Дела реза хилла. ТӀаккха иштта хӀокхара ма-баххара, юьртахоша а къахьеги, юьртахь арахьа болча а къахьеги, иштта массарна оцу дакъа мел лаьттина, оцу хьуьжарна тӀехь а, маьждигехь а, маьждиге деш массарна а дакъа мел лаьттина Дела реза хилла, Дала диканца бекхам бойла. Дала мукъалахь хӀинца рузба дийр ду. الفاتحة. Молла хилча шениг ца лело, шен юьртахь деккар ду боху. Денго, цхьа жима кӀант вара кхидӀа юкъахь, денго. Цхьа жима кӀант вара кхидӀа юкъахь. You came to me, but I was away when I was so lost, so lonely. You came to me, took my breath away, showed me the right way, way to me. You filled my heart with love, showed me the light above. Now all I want is to be with you. You are my one true love. Taught me to never judge. Now all I want is to be with you. اللهم صل على سيدنا مصطفى، على حبيبك نبيك مصطفى. اللهم صل على سيدنا مصطفى، على حبيبك نبيك مصطفى. اوج غم‌ها صدات کردم، آنجا بودی. بدون تو معنای عمر چیست؟ وقتی ندانم اسراری از غیب، خواهم رضای تو، جانم فدای تو، دلم می‌خواد. Аз кхеам аз дунё аз ин турангиҳо, фақат мехоҳам ки бошам бо ту. اللهم صل على سيدنا المصطفى، على حبيبك نبيك المصطفى. اللهم صل على سيدنا المصطفى، على حبيبك نبيك المصطفى. Showed me right from wrong, taught me to be strong. Need you more than ever, Rasulullah. You came to me, but I need you more than ever, Ya Rasulullah. You filled my heart with love, showed me the light above. Now all I want is to be with you. You are my one true love. Taught me to never judge. Now all I want is to be with you. اللهم صل على سيدنا